Mara cang pesu nak gelem-gelem gén liu. Dija? Onyang sirahné mabebatu. Kadén ci PKK puruh dini nak ngenteg linggih misi pekir ngeret indria. Ditu san. Enjang. Pakir. Pekir. Tuan sisi pekir ané lanang-lanang udeng. Pang sing nganggo nambengan, pekir nganggo ya nambengan nganggo babak skincare. Gori kuda cang mederot skincare cuma habisin kamar mandiné jeg skincare. Nganggo skincare. Skincare cang usah kita nganggo skincare kurang jeg orang udah kamar mandi. Odol aja mak, lah lah, alih-alih itu. Kok kali cang alih nepuk cang sabun sirih. Apa? Sabun sirih ya bilang nak masisi kan basé manggung inang. Benar. Jadi kan sabun sirih uné mirip bangun makemuh pang nyak luung bunguté. Dong ngencang makemuh jeg kesep bungut cang. Sabun sirih itu nak khusus angon nak lolo. Nah, misi khusus untuk daerah sensitif gitu kan, bungut cang sensitif bungut cang. Langsung kesep kéné bungut cang. Bener, beki gagal belok lah. Nyangka.